Горохова Розалия Николаевна диэммин. Усуйаана улууһуттан төрүттээхпин, Отуомат нэһилиэгэ. Булчут дьиэ кэргэн диэххэ иһин. Оннук оттон уонна дьонум ол сэрии кэмигэр эбэлээх эһэм холкуоска үлэлээбиттэрэ. Ийэм даҕаны элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ кыра кыыс оҕо төрөөн, кэлин эбэлээх эһэбэр иитиллибитим. Эбэм буолла Абыйтан төрүттээх Дьукаагиргэ, эһэм буолла Верхоянскайтан төрүттээх эбээн. Ол гынан баран иитиллиибит биллэн турар сахалыы. Уонна кэлин ити Саха государственнай университетыгар үөрэнэн, саха тылын уонна литературатын учуутала буолан үлэлээбитим 38 сыл буолла. Ол гынан баран сүрүннээн бу үлэбин кытта олох олоҕум устатын тухары төрүт олохтоох омуктар олохторун-дьаһахтарын историяларын үөрэтэр итинник куруһуоктаах этим. История моего края диэн. Кэлин оннуктубут олох оскуолата школа жизни диэҥҥэ уларыйбыта уонна 2016 сыллаахтан Үкээгир тылыгар чугаһаан ону үөрэтэн киирэн барбытым. Тоҕо диэтэххэ, хаамай сүрүн төрүөтүнэн били Шадрин Вячеслав Иванович көҕүлээһининэн Николай Куриловтааҕы кытта бииргэ Онно ити Анна Николаевна Курилова булан Шахадиби диэн Юкагирскай бырааһынньыкка сылдьыбытым. Уонна наһаа соһуйбутум оннук. Ити кинилэр оҥорор бары сиэрдэрэ-туомнара, ол обрядтара Шахадиба диэн бырааһынньыкка ровно мин эбэм оҥорорун курдук эбит. Биһиэхэ эмиэ саас аайы эбэм итинник ыраастаан, ити ыраастаан, ровно ол курдук. Ону хайдах эрэ мин олох били дьоммун көрсүбүт курдук санаммытым. Ол иһин онтон ыла бу билиҥҥээҥҥэ дылы ассоциациялары кытта бииргэ сылдьабын, үлэлэһэбин уонна ити биир түрүн төрүөт иккиһинэн буоллаҕына дьүкээгир омук аҕыйах. Онно онно үлэлэһэр киһи эмиэ аҕыйах. Барыларын өрүттэн көрдөҕүм дьин. Эбээннэри, эбэҥкилэри бигинти биһи Усян улууһугар баар омуктар культураларын үөрэтэн син онно элбэх проегы оҥорбутум. Сорох проектара международный уровень эмиэ тахсыбыттара. Российскай гэгин элбэх ааспыта. Онтон ити саамай үчүгэйэ Юкагирскайга наада бүппүн мин диэммин ону тохтообутум ол иһин. Ону билигин даҕаны үлэлии сылдьабын. Проекттарын кылгастык этиэххиттэн. Бастан туран аан бастакы проекпыт буоллаҕына уопсайынан хотугу норуоттар үлэлэрин көрдөрөр Оһорсун диэн ааттаах аҕалаабыппыт. Онно үксүнчэ культурнай курдук этэ программабыт. Онтон өссө Олоҥхо проегар эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Олоҥхо проегар бу олох сүрүн педагогиката манна барыта баар диэн. Төрөппүттэргэ аналлаах эмиэ оҥоро сылдьыбытым. Төрөппүт академиятын норуот педагогикатын суолунан диэн Чэрээйэптары кытта бииргэ сылдьыбытым эмиэ. Ити Волковтаах туохтарыгар эмиэ үлэлэригэр эмиэ кыттыһаммын. Онтон син баран-баран син бэйэбэр тиийдим суолу көрдүүр курдук. Тиийэммин мин саамай миэхэ чугас мин билэрим бу дьүкээгир омук культурата билдьигинэн. Уонна наһаа дьиктитэ диэн баар били дьүкээгир омук тыла миэхэ холобур чугас. Тоҕо эрэ ол оннук дьүкээгирдии хаҥарыахпын баҕарабын, мин оннук ыллыахпын баҕарабын, дьүкээгир ырыатын ыллыахпын, оҕолорго эмиэ ону тириэрдэ Аны наһаа интэриэһинэй диэн эбээн хаана, хаха хаана эмиэ баар буолла, мин ону суох диэбэппин. Ол гынан баран ол эбээннии хаҥараары ыллаары гыннахпына хайда эрэ күүспүнэн ыллатар курдукпун бэйэбин. Онтон киһи бэйэтэ манна айылҕатан буолар. Ол иһин баҕар мин ол эбэбэр иитиллибиппиттэн буолуо. Кини маннык уоту алгыыр этэ дии, бэйэтин тылынан саҥара-саҥара. Ону мин бастаан өйдөөбөппүн, онтон били дьүкээгирдии саҥара-саҥара алгыыр игин эбит. Уонна миигин эмиэ ыарыйдахпына оннук эмтиир этэ. Алҕаан. Ол иһин хайдах эрэ мин бэйэм төрөөбүт түөлбэбэр сылдьар курдук сананабын, тирыаны ыллаатахпына игин. Уонна хайдах эрэ миэхэ айылҕам көмөлөһөр курдук эмиэ. Барыһуобун барытын арыйан ити Юкагирскай суолунан бардым да барыта арыллар. Эбэтэр Юкагирскай ити проектары оҥорбутум дии. Үс-түөрт проект уже оҥордум. Биир холобур ити возрождение этнокультурных традиций диэн этэ. Иккиспит буоллаҕына били разговорные уроки оҕолорго биэрии туһунан баар. Уонна туох диэн школа жизни диэн саамай кэнники. Ол онну оҥорор паригин ити наам интэриэһинэйэ диэн ол проегым бүтүөр дылы түүн утуйбат буолабын. Хаһан бүтүөр дылы наһаа интэриэһинэй бара тураҕын. Уонна өссө иккис интэриэһинэйэ диэн Хассыҥҥы күнүгэр, нөҥүө күнүгэр астына сылдьаҕын, олох утуйбатаҕым, бүгүн утуйбакка сылдьабын игин диэн холобур киһи ылайыан сөп буоллаа диэн. Оннук игин суох буолар эбит. Бэйэҥ киһини холобур ыллаххына. Ол иһин мин кэнники бу куоракка көһөн кэлэн баран Эмиэ ассоциацияларбын кытта бииргэ үлэлиибин, син биир баарбын уонна ити Лена Воронцовалаахха хата көрсөммүн ыраатта кинини билбитим. Онно кини маннык этнофольклорный кружок арыйабыт, кружок түмсүү арыйабыт диэбиттэригэр биллэн турар үөрүүннэн киирбитим онно. Онон билигин эбии оннук ырыалары үөрдэр буоллаам кинилэри кытта сылдьан. Онон оннук эрэ диэн буолбатах, аны сүүрбэ оскуолаҕа эмиэ Эвенкийский класс диэн баар диэн эһэ, саха кылааһа баар, 2 тыһыынча кэриҥэ оҕолоох оскуола. Элбэхтэр. Ол Эвенкийский класс эрэ баар этэ урут, онтон билигин буоллаҕына мин социальный педагогунан киирбитим, начальнай школаҕа эбии ставка арыллыбытыгар. Киирэҕин бу диэбиттэр сөбүлэспитим, тоҕо диэтэххинэ социальный педагог ханан ханнык омук баарын түргэнник билиэн сөп буолуор. Потому что социальный педагогка бары социальный паспорт туттараллар класс класстар. Онно барыта сурулла сылдьар данные, онно кэлээт даҕаны сразу социальный паспорт үөрэппитинэн баран, били юкагир эбээн оҕолорбун үөрэтэн ыйыталаһан киирэн барбытым. Бу оҕо кырдьык юкагир дуу, ким оҕото игин диэн. Оннук булан билигин ити үс-түөрт юкагир оҕону кытта үлэлии сылдьабыт. Начальный класс оҕолорун кытта. Биһи тугуннабыт дии. Биһи билигин юкагирдыы пословицы, поговорки игин кыра хоһооннор игин үөрэтэ сылдьабыт. Уонна ким көмөлөһөр? Наталья Васильевна Ситникова. Билигин кинигэ тахсыахтаах. Ол кинигэҕэ биһи материал хомуйа сылдьабыт уже. Уонна улахан көмөнү Николай Николаевич Курилов оҥорор. Тугу эрэ хатанамаары гыннаҕына деген киниэхэ сөпкө переводтаатыбыт диэн холобур көрдөрөбүт. Уонна үһүс улахан көмөлөһөр киһи Макар Семенович. Ити Курилов. Бэйэтэ мелодист, бэйэтэ эмиэ ити бырыаһы айааччы игинди үкэгирди. Ол кини эмиэ элбэхтик сүбэлиир амалыыр буоллааччы, наада буоллаҕына. Онутон мин үксүн ити тугунан баран хааллым. Тундренные юкагиры диэн. Икки өр көрүҥ арахсабыт лесные тундренные. Лена холобур биһиэхэ лесные лесной юкагиры тугун көрдөрөр буоллаҕына, мин холобур тундренные юкагиры били үөрэппиппинэн, оҕолорбун эмиэ пока онон үөрэтэ сылдьабын. Даже тыллары өстөрө датаны. Ол иһин пока ити тундренные юкагиры пословицаларын игин билигин хомуйан бэчээккэ таһааран эрэбит. Сотору кинигэ тахсыахтаах. Ол онно кинилэр көннөрү ол хаҥаралара эрэ диэн буолбатах. Ол холобур пословицаҕа ол өс хоһооно диэн буолла дьэ онно сөп түбэһэр уруһуй оҥороллор. Уонна маннык хаҥараллар, ол саҥарбыттара били холобур ол кинигэҕэ QR коду таатаххына ол хаҥа иһиллэн кэлэр үкээгирдии. Уонна кэннигэр өссө тылбааһа баар буолар нууччалыы үкээгирдии уонна английский омук тылынан эмиэ. Ол кинигэ тахсарын кэтэһэбит. Хаһан тахсар? Быһылка тахсара буолуо дии саныыбын. Таһын хомуллан бүтэн эрэр. Ол Ивенкийскэй уонна Юкагирскай аҕыйах диэбиттэрэ. Мин Ивенкийскэй эбийбитим эмиэ. Онтон билигин Юкагирскайбар эмиэ үстүөт оҕо уже киэн өссө эбии барыахтаах материал. Онтон Наталья Васильевна Лаана сүрүн салайааччыбыт. Ото уонна ити ким бар? Акимова Валентина Семеновна. Олох кинини уруккуттан оскуолаттан ыла билэбин диye киһи курдук. Аҕатынан өссө аймахпыт. Ол иһин кинини кытта эмиэ элбэхтик үлэлиибит. Кини СВФУга үлэлиир диэн эмиэ билэҕэр билэргит буолуо дьэ. Туох онно үлэлиир учуонай, кандидат исторических наук игин бэйэтэ онно үлэлиир сылт. Кини биһиэхэ наһаа элбэҕи көмөлөһөр эмиэ. Бэйэтэ аҕата эмиэ үкээгир буолла дьэ. Ол иһин итиннэ көмөлөһөр дьоннор элбэхтэр. Аҕыйах үкээгирдэр ахсааннарын аҕыйахтар буолан баран хаамай үчүгэйэ диэн ити элбэх талааннаах дьонноохтор. Наһаа талааннаахтар. Ити холобур аҥардас үс курилаптары талан көрүҥ дьэ. Просто айылҕа күүскэ биэрбит. Аҕыйаҕын да иһин олох чаҕылхайтан чаҕылхайдар. Эбэтэр бу биһиги ансамбльбытыгар баар дьоннору көрүҥ куруук сарылыга дьэ. Киһи вообще сөҕөр талааннаах дьоннору хайдах ан кинилэр кытта бииргэ сылдьыбат буолуох. Төһө да улахан үлэни үлэлээн халайбытыҥ иһин кинилэргэ кэллэххинэ хынньанар буоллаҕыҥ дии. Оттон ол иһин мин олох халайбаппын буолуо иннэ сылдьарбыттаан игин. Үчүгэй. Оттон баҕар дальше оҕолорго эмиэ инник курдук эмиэ арыйыахпыт көрүөх оҕолору баҕар сыһыарыахпыт кэлин. Пока оннук плаҥҥа суох буолан баран мин бэйэм ону толкуйдуубун. Тугу эрэ арыйыахха наада дии. Оҕолорго аналлаах эмиэ. Пока суох. Пока пословицы үөрэтэбит пословицы поговорки. Оччоҕуна дьүкээгирдии оҕурдахыттан хаҥыралта. Һоо. Мин дьүкээгирдии эбэм эбэм дьүкээгир буоларын бу юкагирскай проегы оҥорон иһэн билбитим. Этэбин ити Сахаджиеваҕа баран баран наһаа ынырык көхпүтүм. Хайда-хайда эбэм курдук хаҥараллар, эбэм курдуктар. Ровно оннук өссө таҥастаах эбин. Наһаа дьиктиргээбитим ону. Онтон кэнники ити архивы хасыһан бардаҕым дии. Уон дьоммуттан ыйыталаһан. Уонна били бэйэтэ маннык сиэр этэ биһиэхэ. Да биһиги сахалар буолбатахпыт, биһи омуктарбыт диир этэ кини. Ону нэдьиим ааҕыкин бары билэллэр дигинэ. Аймахтарбын ону мин омук диэни хотя атыннык өйдүүр этим. Биһи полисыльнай төрүттээхпит хайдах да диэбит курдук. Биһи полисыльнайдар эмиэ элбэхтэр буол. Хотя аанньа аҕай этим. Потому что казачьяҕа игинтинник дьоннор элбэхтэр, бааһынайдар диэбит курдук. Ол иһин улаханнык наадыйбат этим, бары да майгыннаһабыт диэбит курдук. Дьэ омуктар эбэҕэр эбээн буолуо диэбит. Онтум үчүгэйдик олох ити историяны үөрэтэн көрбүтүм омук диэн ити үкээгэр омуктар этэллэр эбит. Кини ону этэр эбит. Ону кутанан дьүкээгир диэбэт буолбуттар эбит. Ол иһин оттон ол Абыйга баар дьоммутун эмиэ маннык кыралаан билсиһэбит. Оттон билин чугас аймахтарбыт аҕыйахтар ол Ким бааллар? Чокурдаахха ким бааллар үксүн основном олороллор билин Аллайыхаҕа бааллар аа. Оччо кэлин бэйэҕэ төрөппүккүттэн? Да, мин курсу ааспытым уонна сүрүн үөрэтэр учууталым Николай Курилов. Кини биһиэхэ анаан маннык олох по слогам, ударение ханна түһэрин игин барытын оҥорон үчүгэй методиканы оҥорон биэрдэ баста. Специально для казачинской школы диэн. Ити уонна иккиһинэн буоллаҕына Илья Курилов туохтара тахсыбыттара дискалара аудио били туохтаахтар записьтаахтар ону кытта тэбис тэҥҥэ хатылыыгын. Ону оҕолорго тэбис тэҥҥэ хатылаан үөрэтэн мин бэйэм маннык методика оҥорбутум эми методическое пособие. Олор бааллар уонна хас биирдии уруокпун барытын записьтаан иһэр этим. Оҕолор хаҥаларын игин барытын бары кыттарбытын игин. Уонна саамай главное оҕолорго элбэхтик маннык наизусть үөрэтэр этибит. Хоһооннору игин туох баар күрэхтэһиигэ барытын кытта сатыыбыт. Уонна көннөрү ол туох эрэ буолбата. Ол бырайыак иһигэр олох уонча көрүҥү арыйбыппыт биһиги. Холобур, таҥас-сап диэн холобур. Таҥас-сап үөрэтиитэ. Иккиһинэн буоллаҕына үҥкүү, үсүһүнэн холобур ырыалара, төрдүһүнэн ас игин диэбит курдук онно бара турар. Ол аайы барыта туспа баны дьоннор эмиэ үлэлээбиттэрэ бииргэ. Инте Хаача оскуолатын коллектива Усян улууһугар. Ол үрдээх үчүгэй базалаах уонна олус талааннаах учууталлар онно үлэлииллэр. Ол иһин бу олох хайаан даҕаны ол мин үкээгирбин диэн буолбакка, эбээн, хаха игин төрүттээхтэр бары онно кыттыһан үлэлээн киирэн барбыттара. Холобур, үкээгирдии уонна английскайдыы тылбаастааһын биир кэмҥэ эмиэ баар буола сылдьыбыта. Онно холобур научнай үлэҕэ кыттыбыттара. Научнай үлэбитигэр элбэх оҕо лауреат буолбута холобур кэпсээннэр, төрүттэрин кэпсээн. Уонна репрессияҕа түбэспит үкээгир омуктары эмиэ кэпсээбиттэрэ холобур, ону эмиэ билин хаалаабыппыт биһиги. Топонимикаҕа туспа барбыта холобур үлэ. Ону көрөбүппүт була бу казачья тулата барыта үкээгирдии тыллаах буолан тахсыбыттар местности тиһирдэр ааттара. Ону мен наһаа улаханнык көхпүттэрэ. Онуттан хаамай кэнники ити улахан ситиһиибитинэн диэбит курдук мин кэн учуутал быһыытынан туох диэхпин сөп. Били оҕолор көрсөн баран миигин холобур омуччу чэллилэк олох кыбыстыбакка хаҥараллар холобур. Микалчымы тигин аахньын малиигин сүөбээтик хаҥараллар олох сүөбээкэ этиэхтээхтэн этэллэр буолла. Кабинетка олох үтүгүпээгирдии тыллар суруллан тураллар этэ разговорнайдар. Онно дьиэлэригэр эмиэ маннык сыһыарыҥ диэн биэрбитим дьонугар эмиэ. Дьонноро эмиэ үөрэппиттэрэ буолла. Онтон итиннэ иккис улахан туох долгуйуум туохха барбыта дьэ. Ол мэтээлигин грамота игин диэн буолбатах дьигинэн улахан результатынан мин тугу саныыбын. Биһиэхэ гарпания кэлэн барта дьэ. Баар батта биллэр билин этнорыаһыт. Элээннээх оҕото. Биһи улууспут эмиэ. Оҕолору кытта көрсүһэ кэллэ Санкт-Петербургтан. Уонна кэлэн баран хас да омук тылынан дорооболосто. Эбээни эбэҥкилии далгааныйын диэбит курдук. Оны этэр. Дьэ мин ути дьүкээгирдии эрэ билбэппин, дьүкээгирдии хаҥарбатым диир. Дорооболоһор. Оны оҕолор заалтан хата билбэхханый, омучча чэллили диэбит. Наһаа соһуйда. Хайа манна юкагирдэр бааргыт бааргыт дуу диэбитэр. Баарбыт диэтилэр зал толору арай хаһытаата. Мин юкагирбим илиилэрин оннулар игин бу баарбыт диэти. Мин онно аттыларыгар турабын барсатаабатым эрэ истэбин. Ол эбит улахан наҕараада киһиэхэ. Урут олох кыбыстар этилэр буоллаҕа дьэ. Аан бастаан саҕалааһыҥҥа оҕолору хаҥардан көрөөрү гыммытым холур. Ону ситин кылаас оҕолоро күлэллэр этэ. Олох ыллыахтарын да, хаҥарыахтарын да, хоһоон ааҕыахтарын да баҕарбаттар. Дэлби күлэллэр этэ. Мин омуктуу оннук үкээгирдии хаҥардахпына. Хатылаабаттар. Ол иһин биһиги Николай Николаевич сүбэтинэн детсадтан саҕалаабыппыт. Ол Карпани кэлэригэр ол детсадка сылдьыбыт оҕолор уже ахсыс класс буолбуттар этэ. Ол иһин кинилэр уже билигин кыбыстыбаттар. Мин үкээгирбин диэн Олох күлэ-үөрэ этэллэр, дьол булуоппиим түгээгэр омукпун диэн. Бэйэлэрэ омуктара ким тоҕо оннук буолбутун иҥин билэллэр буоллана. Күлүүлээх буолбатах, ол ыстырыыс буолбатах. Онну биһи самый главный тириэрдиэхтээх буолуо, внутренний маннык стерсень курдук. Самосознание. Самосознание, мин бу маннык киһибин, мин маннык ааттаах уоллаах киһибин, мин туспа омукпун, мин омугум ураты, мин эмиэ тэҥ киһи курдукпун диэн. Ити урут суох этэ, холобур. Итинник сүппэтэ буоллар, оттон баран иһиэн наада буоллааччы. Сахалыы да хаҥарбыттарын иһин син биир мин моҕум маннык диэн. Мин билигин холобур эбэм ол тугар чугаһаан баран сылдьарбыттан наһаа үөрэбин. Уонна кинини халҕааччы курдук эмиэ ханнабын бэйэбин холобур кини айылҕатын халҕаан иһэбин диэн үтэн хаалбат буоллааччы мин баарым тухары. Онтон баҕар биир эмит оҕом ону үөрэ-көтө баҕар ылыахтарын да сөп дии. Ол иһин бу халҕанан бара туруон наада. Онон киһи аҕыйаҕыттан элбэҕиттэн тутулуга суох дьиҥинэ. Киһи бэйэтэ ол төрдүн ууһун билиэхтээх, мин кимминий диэн, оччоҕуна эрэ кини дьиҥнээхтик олоҕу олорор. Холобур, атыҥҥа куһаҕаҥҥа гына охтубат. Оннуттан төһө да ыарахан олох буоллар, онно бэриммэт, тостубат буолла онтон. Бэйэтин билэр буолла кини ким. Дьонун кытта уже биир сибээстээх буолар, урут барбыт дьонун кытта эмиэ бииргэ. Бу мин кинилэр алҕаан. Мин холобур оннук аныыбын билигин. Мин хаһан даҕаны, ханна даҕаны соҕотох буолбатахпын. Төһө да дьукаагыр омук сорҕото дуу, эбээн тобоҕото дуу буолларбын, син биир мин бииргэ баарбын, оннук сананабын бэйэбин чугастык. Дьукаагыр культурата тыла аныгыскы өссө хайдарыгар тугу баҕарыа этигитий, туох көҕүлээһини кэтэһиэ этигитий? Ону ити туох наада, самое главное, мин саныахпар, дьүкээгир омук культурата, тыла хайдарыгар бастаан туран тыл сүтүмүөн наада. Тыл сүттэҕинэ норуот сүтэр буоллаа дии. Ол иһин тылга болҕомто ууруохха наада. Ол иһин ити ырыаҕа ити тыллаах ырыалаах ити үҥкүүлэр игин олус наадалар. Оҕону тардарга, онту өс хоһоонноро игин сүрдээх. Аны үкээгир омук өс хоһоонноро наһаа дьиктилэр. Олох мудрайдар. Ити Николай Курилов игин ити кинигэлэрэ бааллар дьэ. Раньше так говорили диэн. Ити кинигэ оскуола учебнига булуон наада. Уопсайынан саха дьонугар барытыгар всем якутянам, именно үкээгирдэргэ эрэ буолбатах. Как они выжили, как они жили диэн. Ол барыта мудрость онно киирэ сылдьар. Биһиги билигин оҕолор ону билбэттэр, ол иһин тостон хаалар эдэр ыччат наһаа элбэх. Ол иһин баҕар ити күүстээхтэрэ буолуо Николай Куриловтаайын баар холобур арыллаллара буолуо итини билэллэр буолуо үчүгэйдик уонна ити ийэни кытта сибээс үтүмүөн наада. Ол ийэ ийэ тыл ийэ диэн ити барыта биир буолла. Ийэ дойду игин диэн ити барыта биир итини үтэримиэхтэрин наада. Ити үтүөрбэтин туһугар үлэ барыахтаах. Холобур мин этиэм этэ ити оскуолаларга хайаан даҕаны бары оскуолаҕа школа жизни диэн баар буолуохтаах. По всей России даже баар буолуохтаах. Оччоҕуна хас биирдии омук уже бэйэтин тугун билэр буолла. Хантан киимтэн кииннээҕин хааннааҕын ити буолар стержень тирэх диэн. Ол иһин биһиги үкээгэр омук эмиэ онтугабытын сүтэримиэхпитин наада. Бүтэрэн кэбистэхпитин оттон оҕолорбут барахсаттар. Кыбыстаар, саатар буолуохтара дьэ эмиэ. Оччо кыбыстааһаата сылдьар киһи тугу да кыайан ситиспэт буоллаҕа дии. Ол иһин тылы үөрэтэр наадалаах. Олох кыра кылаастан уонна. Даже садиктан даҕаны. Юкагирскай садик арыллара буолар мин билии барыам этин. Ылаллара буолар. Наһаа үчүгэй садик буолуохтаах этэ ол. То наһаа юкагир эрэ диэрэхэ юкагир билин эвенкийский садик баар дии. Ону юкагирскай эвенкийскай бииргэ холбоон хайдаары поликультурнай курдук эмиэ оҥоруохха сөп этэ дьигинэ. Олох кыраһаастарыттан. Ону төрөппүттэрин үөрэтиэххэ наада. Билиҥҥи төрөппүттэр олох тугу да билбэттэр, ол иһин куруук ити стресскэ сылдьаллар тоҕо? Тоҕойдохтон бэйэлэрэ кимин-тугун билбэттэр үчүгэйдик. Охтон хаалаллар атыҥҥа. Кинилэр бу маннык тугунан сылдьаллар, тас эйгэнэн сылдьаллар. Тас эйгэ, тас хайдаҕына иһэ. Онтон внутренний стерженнэр суох. Билбэттэр буолла. Киһи внутренний эйгэлээх буолуохтаах, маннык күүстээх, кыахтаах. Ону кута сүрөччө күүстээх буолар буолла дууһата тостубат улаай. Бэйэтигэр эрэнэр, эрэллээх киһи буолар. Онто эйгэҕэ сылдьар киһи хаһан баҕар онно уста хаалар. Уонна онно тиийэн холобур ким биһигинэн нууччалар ылыныахтара дуу, ким миигин хаһан даҕаны холобур ускай диэхтэрэ барбытым да нууччалыы аҕарбытым иһин хайдах тылбаттар буоллар. Биһиэхэ дьүкээгирди өс хоһоонноро диэххит да. Дьүкээгирди Аны көрө түһэбин да мантан. Дьүкээгирди өс хоһооннортон аҕыйаҕа билигин этиэҕим. Холобур, Чуҥдэт Айче диэн баар сэ. Пословица диэн, будем читать диэн. Онно холобур бу аҥаги чурускалеҥ диэн де. Рот большой как котел диэн. Элбэх баҕайы аһыыр аһыыр о жадном человеке гин этэллэр буолла холобур. Или били улахан баайтахха хатыы хатыыр киһини бэйэ-бэйэлэрин хотят перекричать диэбит курдук. Или буоллаҕына туох диэн баар Амуча диэн, амуча диэн үчүгэй диэн, хороший диэн сөп. Амуча кэдэҕэт, амуча яул диэн. От хорошего человека хорошая дорога остается диэн. То есть есть чему подражать диэбит курдук дьэ. Или буоллаҕына туох диэн Ерпейи чэйилимэҥ, киндьэ тиҥичилимэҥ диэн баар дии. Ити буолла ерпейи диэн это солнце днем светит, луна ночью. То есть все делается в определенное время. Холобур, билигин буолуохтааҕын оҥорторо сатаама диэбит курдук сөп. Оннук үчүгэй баҕа не спеши диэн. Утурганнык оҥорторуохтарын баҕардахтарына, ону холобур оҕолорго инник диэххин сөп. Всему свое время. Например, солнце когда светит, а луна когда. Вот киһи бэйэтэ эмиэ айылҕа, ол иһин бу ровно барыта айылҕаны кытта бара турар дьэ, Юкагирскай. Уонна буоллаҕына туох диэн Мархан Чальдьи Сисхапе диэн сир. Это пальцы одной руки диэн. О том, что бу бары бииргэ буоллахытына, мире согласие буоллахытына күүстээх буолуоххут диэн. Холобур, биирдии би тус-туспа барамаҥ диэн. Вы пальцы одной руки, вы все юкагиры диэн курдук. Хороҕор оннук кыыһырсаллар игин батта, тус-туспа бараллар. Ону Мархан Чальчи Сисхапе дииллэр холобур. Оччоҕуна бары бииргэ батта диэбит курдук. Ити тоже үчүгэй баай этииде. Итинник сүрдээх элбэх туох баар, онтон оҕолор таланнар бэйэлэрэ үөрэтэллэр уонна маннык ааҕан иһитиннэрэллэр миэхэ эһэп, онтукаларын сылдьан ыыталлар. Холобур, маннык уһуйан ыытар оҕом, ааҕар оҕом бу, бу иккис кылаас оҕото. Аммаги чурус кэлэн Мархан чалча сис хэпэ Итинник ити оҕолор холобур миэхэ ыыталлар, дьиэлэрэ дьарыктаналлар, онтон өссө маннык уруһуйдарын ыыталлар, онтон кэлэннэр кэпсииллэр дьэ курдук. Оччоҕуна иһин били туох эрэ хаалар буоллаҕа дии. Наизусть уонна итилэрин үөрэтэ сатыыллар. Оннуттан өссө оҕоҥ өйө үчүгэй ээ биһигиннээҕэр. Мин холобур атын информациям элбэх баар буолан ити ытан кэбиһэбин дии холобур. Наада буолла көрөбүн диэбит курдук. Ол курдук. Манна элбэх баҕайы оҕо үөрэтэ сылдьар. Тугу Эвенкийскайы уонна Юкагирскайы билигин үөрэтэр докуну в основном мин Юкагирскайга баарбын дии. Тугун барыта хайда эрэ ис хоһоонноро Юкагирскай олох ити раньше так говорили диэн кинигэни көрөргүт эбитэ буоллар эһиэхэ эмиэ сөбүлүөм этэ. Ити самый наадалаах кинигэ «Ло большая мудрость». Наһаа үчүгэй кинигэ. Онно барыта баар. Биһиги в основном ону дьарыктан онон туттабын. Онтон атын кинигэ, атыҥҥа эмиэ баарын бааллар буолан баран, ровно барыта талыллан киирбиттэр. Дьэ, ити Николай Курилов киэнигэр. Наһаа мудрый киирбээтэ даҕаны оһуобай. Мин итинник киһини өссө сахаларга даҕаны көрө иликпин. Итинник олох ис-иһиттэн дьиҥнээх олох. Бары, конечно, патриоттар буоламмыт. Талант бары өттүнэн чаҕылхай. Көннөрү ол Ырыа хоһоон игин ити туох эгэр буолбут учуонай эрэ быһыытынан булбатах холобур. Кини өссө художник дии. Бары өттүнэн баарын сүрдээх күүстээх философ аны. Итинник биһиги туттабыт, тугу бастыыбыт игин ол иһин харыстыыбыт даҕаныттан. Ну, улахан наада буоллаҕына тиийэн ыйыталаһар буолла, сүбэлэһэбит игин. Онно кыратык таҥаскыт туһунан кэпсиэххит. Бу таҥаспытын бутун ким Елена Биһиэхэ били Августина Семеновна да таҥас тигээччи киһилээхпит бэйэбит. Ону бу тундренный юкагир диэн анаан бу маннык үрүҥ таҥаһы көрдө. Биһиэхэ ол тундреннайга холобур хаар дьүһүнэ усан үрүҥ элбэх буол туундараҕа дьэ. Ол иһин буоллаҕына бу үрүҥ үрүҥ таҥаһы үрүҥ өҥү дьахай астыналлар буолла. Онон баран самый-самый уратыбыт диэн бу кыһыл Кыһыл өҥ дьэ барытыгар баар. Кыһыл өҥ буоллаҕына саамай сүрүн суолтатынан буолла бу биһиги тымныыга сылдьар дьоннор уокка сүгүрүйэр буоллахпыт. Уокка, күҥҥэ, саамай лесной юкагир ити күн диэн күн холобур сүгүрүйүү. Онтон биһиэхэ били уоппут баар буоллаҕына халҕанан барар буолла костер диэн юкагирский костер диэн Гаврил Николаевич Курилов Улуу Раадаҕа эмиэ баар дьэ юкагирский костер диэн дьэ. Оннук курдук холобур биһиэнэ халҕанан бара турар уонна туран бу барыта халҕанан бара турар диэбит курдук оннук өйдүөххэ сөп. Онтон атын туохтарга холобур эвеннэр кинилэр арый уратыта диэн үксүн хаар өҥүн подчеркивайдыыллар дии голубой свет буолар основном. Онтон манна буолла элбэхтик бу саһархаа игин тоҕо диэтэххинэ китик тыыннаах хаалар суолбут буоллаҕа дии. Күн уота уосанан уот диэн курдук Оттон кужур шарле диэн буолла биһиэхэ тоти небесный узор диэн эмиэ туохпутугар дьүкээбил уота диэн курдук эмитэ радуга даҕан небесный узор дьүкээбил уота эмиэ буолуон сөп оннук өйдөбүллээх сөп туох түмүккэ чугаһыахха уонна уопсай баҕа санааҕытын этиэххит. Оттон уопсай баҕа санаабыт диэн оттон самое главное бу бу маннык эһиэхэ ЮНЕСКО иһинэн игинник портал баар буолбута наһаа үчүгэй. Манна кэлэн барбыт эһиэхэ улахан махтал. Хайдах эрэ бу биһиги этиибитигин барыта маннык хаалара буоллар, дьон истэрэ буоллар. Уонна элбэх маннык курстар игин эмиэ ыытыахха наада төрөппүттэргэ, устунан дьоҥҥо, общественноска игин. Тоҕо диэтэххинэ сахалыы элбэх курс игин буолар һэ. Саха тылыгар, нуучча тылыгар игинти, нууччалыы иитиигэ игин элбэх форум арааһа буолар. Онтон анаан бу төрүт олохтоох омуктарга аналлаах эмиэ оннук курс элбиирэ эбитэ буоллар. Ити ол биһиги олохпутун, биһиги культурабытын игин эмиэ дириҥник үөрэтэр игин араас тэрилтэлэр да баарын бааллар. Булан баран өссө итинник бөлөхтөр элбии туралларыгар баҕарабын. Өссө проект буоллаан игиннэ улахан болҕомто ууруллар да ууруллар. Ол гынан баран хим биир итэтэ суох өссө даҕаны баар буолуон наада. Наһаа маннык барытынан. Эбэтэр ити тугу этээри гыммытым. Билигин ити эко-духовность диэн баар дьэ. Билигин Яган Матвеевтаан хаалаатылар дьэ. Куттабаан диэн. Өтөрдөөҕүтэ съезтэрэ буолан ааста. Олус үчүгэй ити хамсааһын эко-духовность. Ону ити эко-духовность сүрүн төрүтэ биллэн турар баарым баар сахаларга мин ону олох уотун эппэппин бэйэм даҕаны хахабын биир өттүбүн. Ол гынан баран дьиҥнээх эко-духовность ити хотугу норуоттарга баар буолуохтаах. Дьиҥнээх ити дьэ айылҕа харыстабыла диир буоллахха. Итини үчүгүнэн тэбис тэҥҥэ диэтилэр буоллаҕа дии. Саха эрэ диэбэххэлэр эрэ. Ити эбээннэри, эбэҥкилэри, үкээгэр омуктары синник тилиннэрэллэрэ буолла наһаа үчүгэй буолта бааларын бииргэ холбоон. Дьиҥнээх айылҕа оҕото диэн бу хотугу норуоттар буолаллар дигин. Кинилэр билэллэр буоллаҕа бу бэйэлээх айылҕаҕа хайдах киһи тыыннаах хаалыан сөбүй диэн. Улахан культура итиннэ сытар. Ону үчүгэйдик үөрэтэллэрэ буоллар өссө хитэри үөрэтэллэр. Көрүүтүнэн диэххэ. Да, көрүүтүнэн итинник ити дьиҥнээх айылҕа оҕолорун өссө биһиги үөрэтэ иликпит. Билэр историяларын, кыахтарын игин элбэх оннук көрүөххэ наада. Оччоҕуна олох биһи элбэҕи ылыахпытын сөп, онтон үөрэниэхпитин сөп.